звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Среди казахских песен очень много тематических произведений. В их числе особняком стоят песни, посвященные обрядам и традициям казахского народа. Произведение «Песня Зулкии» относится именно к таким произведениям. Это плач девушки, которую против ее воли и желания выдали замуж за нелюбимого. Вообще, произведения в исполнении наших девушек и молодых женщин, как правило, полны печали и сожаления. Жылама сәулем әлди-ай, ой бөпем қоя-қой, жылама сәулем әлди-ай. Мына Зұлқияның әніндегі оқиға да сондай. Оспан деген байдың атақты үлкен сондай бір малымын қырған өте дәулет. История песни Зулкии такова. Жил известный, богатый, обладающий тучными стадами, очень состоятельный человек. Богач по имени Оспан. У него подрастала дочь по имени Зулкия. С раннего детства она была увлечена искусством пения. В девочке словно жил светлый луч. Мы часто употребляем слово «грамотный». А ведь грамотный — это не значит, что человек окончил университет. Ведь среди окончивших вузы немало людей неграмотных по своей сути, выражающиеся в его отдельных поступках. А человек искусства тонкий по натуре, по душевному складу, никак не может быть неграмотным. Так и Зулкия. Она была украшением любого тоя, любого празднества, исполняла песни под гармонь. Когда подросла, ее выдали против ее воли за богача. Как говорится в казахской пословице, богач идет к богачу, а враг к врагу. Она не любила мужа. Укачивая своего ребенка в колыбели, Зулкия часто пела. Приходил муж, стараясь не замечать ее. Зулкие хотелось поговорить с ним на чистоту, но не могла себя заставить. А муж был богатым и жадным, сам пас свой скот, не привлекая никого. Никому не доверял. На уме его были только его стада, его скот. Качая колыбель, Зулкия пела. Чем быть всю жизнь за недостойным, была бы рядом с любимым. Так после нее осталась эта песня. Такова ее история. Соған көңілі толмай Зулқия бесікті тербеп отырып айтады дейді. Бір жаманға қор болып кеткенімше, бір жақсымен болсамшы компания деп. Содан қалған оның тарихы сол енді. Шығаннан шықса даусам асқақтаған ау,
тойда ай дәріғол бастатпаған. Әйгіленші болған ағам мұхит, кетіп тау бір белгісін ай дәріғол тастап маған ай. Кетіп тау бір белгісін тастап маған. Это песня народного артиста Казахстана Ескендира Хасангалиева, написанная в жанре традиционной песни. А в наше время композиторов, создающих песни в традиционном стиле, немного. Структура песен Ескендира неразрывно связана с национальными корнями. Так, например, песня «Атамикен» звучит как гимн. Все произведения казахского народа, оставившие свой след, сохранившиеся в памяти народной, написаны в традиционном направлении. Песни в традиционном стиле отличаются мелодией и содержанием. Әйгілені болған айнам көзідің, әуені аспанымды ай дәріғол асқақтаған ай. Әуені аспанымды асқақтаған ай. Әуені аспанымды асқақтаған ай. Бұл енді сол ана кезінде Атырау мен Оралдан ән оздырған Мұхит бабамыздың сол рухын сағынып шығарылған ән ғой негізі. Это произведение было написано в честь певца родной земли Атырау и Урала, одного из наших предков Мухита. Если говорить о структурных особенностях песни, в традиционных песнях широко используются и низкие, и высокие звуки. Это обязательное условие. Эта особенность присутствует во многих произведениях. Кроме того, существуют границы звучания. Звук то опускается до нижнего предела, то взмывает ввысь. В песне «Мухит» встречаются все его элементы. Например, когда я услышал ее впервые, то не воспринял ее как чужое мне произведение, не переживал, получится песня или нет. Я услышал его только один единственный раз, а на второй день уже принес готовое произведение. Эту песню нельзя рассматривать вне традиционной песни. Она написана в соответствии со всеми ее канонами. Содан байқатпай жазып ала қойдым да, содан ертесінде әкеліп өзіне тапсырдым. Аға, мынаны қате жерлерін көріп беріңізші деп. Сондай үйренген әніміз оқып жүргенде. Енді бұның дәстүрлі әннен ешқандай бір бөле жара қарайтын ештеңесі жоқ, соның ізімен жазылған ән. Бес ол қошаман болай, қайтып келмес ол жастықтың ал, ей ойлауған мен
Өң тозып ай, суаллы ай, тамыр біткен ау, үміт жоқ ау, ей жас күніңнен жалған оу, қолыдан Бес ай қайтайын алып, жалған оу, келемес маған. Среди степных композиторов мало тех, кто не писал бы о молодости. Особенно много песен, посвященных воспоминаниям о 18 и 25-летнем возрасте. Мелодии их разнообразны, но содержание схоже. Это тоска по ушедшей, беззаботной и счастливой молодости. В этих песнях преобладают нотки грусти по безвозвратно ушедшей поре. Что интересно, все песни под названием «25» созданы певцами и композиторами уже зрелого возраста. Жалған оу, тола мекен. Тұйғынды бай ұстағаным ай, қарға шықтың пәнді ғашық, жалған оу, бола Бес ай қайтайын алып, жалған оу, келемес маған. Басқа 25-термен салыстырғанда бұның ерекшелігі енді Если сравнивать с другими одноименными песнями, особенность этой песни в том, что она требует широкого диапазона. Она требует очень сильного голоса, соответствующим песне диапазоном. В этом главное отличие. К тому же это минорная песня, полная печали, а в ней присутствует и светлая грусть. Больше, конечно, грусть. В этом, я думаю, особенность этой песни «25». Өзіне тән бір сағынышы да бар. Ерекшелігі сол деп ойлаймын.